Reviens, gamin. J'ai les mêmes à la maison. Bah, Odio, qu'est-ce qui t'arrive? Bah... Oh bah dis donc, oh. Mais il veut pas manger ses raviolis. Mais reviens. Je vais te graisser la chaîne. Ah bah ça alors. Oh, mais allez, mais où est-ce qu'il est? Où est-ce qu'il est là? Les raviolis vont être tout froids. Oh. Ah. Ah. Léon. Mes raviolis. Reviens, gamin. Ah ben voilà, voilà. Et qu'est-ce que tu fais là? Je t'ai couru après. N'importe quoi.